Mwancho muligere nande karibu sana. Nagotevinga nigo turase gatigati yo mucyobo songo. Ebigwansa nigo Ebikogorwa aso moncheri okorokonere lea. Ekero tokunya kurigererie obonjeri boya agokora. Ngiyakira akobokora. Maite sometimes lea nande kero to engoligereria. Anene mono. So boncheri oboiga bwa onto akwandira igoro yabairi. Watebanga oboncheri no boiri yaya. Omoiri olio watebanga njitigankele ange kiagerele nabago nkabese usere nabako nkonya. Njyo kumoteba. Asa abairi tindageti gotenga abairi nabaya abairi gotokonyana ekero engakiye metando mono gose ekero kugani kurokonene lakini asa mangana ye biashara biro biyaya le andake sometimes umuntu narurata kakuligelia bonjori wa okora kwara bakora sege kagetarie geke irenga gose stock irenga wachakire to bonjori obuga bwao ane mono wante bwa spare parts kera na chakite spare parts igo na chakire 80,000 beka spare ina era capital na bwate te starting capital ye bia service spare part 80,000 ogatebanga spare parts usibese chigana nyo rich na bochi kuransu kiriake but then kero kwagendre no bonchori obuiga oroche okogenda guchimega guso okogenda guchimuta tingo tenga guchimega ngogenda ekogera nindo chenga mbuyanga sene ngora grande ngonyarande ko komenya obugima bwane ngwatege meande njibuye komanyana yani igo obuyambororo right mwancho muligelia ndake lea nigo tuli na lea gaiga lea naende anene mono Ebigwansa nigo Ebikogorwa but now aine spare parts okoni nkiya kwene kinga ebese kwanyore enchiro kunyetumia munyebekirole ene ndagira ene ya gento gete kiagira maybe tulikoni ndagira aine spare parts okoni na kiokora kwa me gose kwa beka chibese chiga chiao kwene kinga ngwikira ni uramagani ya diagons akero no ndirituko nimete na kingwe manage mbaka namanya nagurire ndagira yani na manya chibese chirichi nanyora gafaida kagokaruta mono muno ebyombe byamanya gocha kongalimo okay igase ebyombe by the way kine kerengererie kia ekiagire kyombe ngoko konyekere kwa gachirani buna utango nyaka boko kagachirani abantu mbarombo nige munda gotebanga inje ngubikira ninjwe komonyene igase ebyombe ngiranya ko boko komuseme nje gonda tebe yo mintonga kero gotenga no nyari kubekira naye beka to kunyara na kero asogo chibeka gokonyura kero mochando ochire kwa rusi kwali lakini kero begete kyombe nando unachitaidi kutafuta saidi elinde gakogera no bakongekera baje turi kunyara kubachere kyombe nganga chibese rike imaye ko namba ya guteraika ona boko likichinjira ngakyo konyora chibese sichinse echo lakini ekyombe ngo gachakere chibese byamana kyombe ngo gachakere besa byamano naenda anene mono naenda nsa okoboli ane mono kyombe kyago ene kiringa ande kwa mentre bakistock yao ngunyara de comment stock kenairo ekyombe right elea muntu narona ende andake obugeto obuyambororo nyoe konya spare parts echiga mbube kyoboro chibororo ase oboncheri obwiga bwao aso oboncheri bwane na kunaga chagete gokora ndatebe nga challenges nanyare ko bingonyora nejwa kero ko monte deni ogenda takoirani agento kende I think na kiekio kanarore tigantebe igo oko monto otengo koletrande besa na amnyokirega ngo koletrande besa bwango kwaganyanyane metienyi baka yacha yabe den okay naende sometimes obonchiri bwa no boy spare parts abasani abakwaro siri maybe bawocha bakuguli ngakyo kunyara ko goko ba maintain they are your customers. Yes, they are my customers. The customer chane mbwate twa kore na robi asira kurukare, so they know me very well. Kere customer ya chire ga kombolira no bate gende getengera ligocha
so konyora ase spare part ekire mbako monta meteri goliri ngwon igago chori okora kwa chibeso goteng'eri onye ne oiri gocha ng'aki okunyara kobaro kwaba maintain kiagire maite osomo omogeni arache customer ndengeni ero naki onye te maite naki okomoira kiagire ni maite ng'aso bonchore bonsi enchire limo obwato bwa matobe uchase customer nerera era meke oro siebese yekiagire nebese okorigia talibo sani okorigia nebese okorigia naki okuba maintain kere customer nyi yachire okumwarigani buya kwamweresa buya kwamweresa obe bwegento gete no buya bwegento gete so kero komone buno tebe chionda kero kwoneria omonto oiri yonda ngomweresa ori kwamuteinga oiri yonda original nere kurende inchini buya so na omonto agotaka goteithia antu mekesera advance so namweresa kwamuteibi no kurechira bese inchini kwamuteikera kubeka original inadum na inenda muda mrefu right mwancho muligereria customer no konyete bigintu kerikere to kunyara koboko mangaine kiagera at the end of the day ebese nero ganiti ebese nero kwenda kugorera Ebigwansa usena kile naboyi kwanjira no Ebigwansa nigo Ebikogorwa ngwanjira nande nye Ebigwansa Ebikogorwa ne bigoko kibionsi okogora igo kindi gyonsi kirako gokiwe ikogore onda those cars ni gekero trocho ko romancho muligereria system ye gekero tore na le agaiga boncherwe with spare parts made the spare parts tari ndagera kinene na bwate gaiga ebinyuwa na bwate jisinakiga igo talinga no boncherwe boiga iyo mine tinga andake kero cross yebese iga wika ogole Ebigwansa mbirigo chabosaigo ana bakonyore customer yani yatariro mugaso yeitire kabisa ocho ikaransa na mweso dange kabisa ngendu ora etorero onyu tarabya ongebesa ndenge wire yungende gocha yani wika omanyenjiro comment ni customer yiga customer yakiro mugaso na ndande na manate bonjero bwae ne spare parts pigi customer yakiro mugaso mugimaiga wika chanyora sao kendra kidogo akaga soda kayakae oko mo for free le soda tindu koma for free iga kongori lakini ngonyorore ngekendete buya nonya nerekera konyu mugasori omwakire rango yonsi gakuyunga mbuyari le hande na mokino astorbone go uchumi ya Kenya sere ebintu byakongire osokuliye gukora kwenda usine chire ebintu bikongete kiregente gekongete advice kiura ya muntu andake muntu narutirigete no muntu naroliri sabugali muntu nale town igaiga mbose mikiura nyako mwa chinga kechiga egento ndate yabasaye baminto baimoke igoro tokore biasara toganya beso okoreteru toganinga kawo chikoliku kero wakorire kore chanto bwatikenda gokora kabes kali bwata gasini nchaka nonya nkoligi none chiwatomera nbutora chaka gutaratari kora nonya ne biasara bya mananasi amagena so biri bitagete capital chinge chinyanye bitungo rindo twegendera rindo twekabasaye nande tunyare ko maintain biya mu pasta naro kongo gatengo mubere kerora gerete bya none yanga gego gosabu Beragire biya yange tasebi yange to bwenere wancho muligire igo ikokoro mukia omai konyore gendo kubeka semeza igo to gocho isaranza bosa igo kalenga gali okale town gali otemana inchenko ganya bintu mbiri gocho bosa igo woikata soke tori okay ane mono kero to kwandira gaina nde Ebigwansa nigo Ebikogorwa wando bra bagotebanga mbiri kogorwa nabo konyora omuntu okoire bosa igo ngwanchira nora tindi wanchirana ekiagera monto tayora kwa ebintu busaigo ondo tayoga simegete bintu mwaye nere wikenya reka nabigore amanya gokwa go nkotenge Ebigwansa Ebikogorwa Ebigwansa Ebikogorwa ki Ebikogorwa mwancho muligereria maita andake naro gotebanga inchina bonkonyora omonto ankonye togokonya matukonsi tingocha rero mwago ngotaingonyo bosi andi mambingi chongo taingonye chibesi amabere igo nona igwikoro sego kondro gocha mwago njo gosaba igo tindo chinga monto narora nya gosaba kwekira rituko wikoso okorigi onyora ibieka na ekwe manage kwamanyanga kyokoragira kwamanyanga kyo bugimo bwao ngaibuikire tanga ninga kyo ngerengo kyo dino bugimo bwao kai bwe kore irenga ngayuikiranite na maite sometimes na ende lea
ngonya roro monde ga hoteba nganje ndaite kubwekana lea lakini ndendo ebe sabwate talinga ta kunyara wikirani abo to beso busini hoteba nanje tingo chaka spare parts ngento ndatebya abantu baminto etamanimbe so togani obwekana nyarebe eboli ngankyora chakira ebyeko manyana nage kuimukyo cyo kubwekana nyarebe togo chaka ne siringi sana ta spare parts yo koigora echisano nande chigosinye kurani that business chakire gento kirege sinyo kunyara kurani na 5 pop echo kiliro chenga bunanko mnyoki this day na nyoda 10 pop mambi bunango soka na mentre 5 pop. So that's what I can advise abasai bamito basai kande ka unskari obwate chakira okore gento kiri oisei nego sikei no okarchinga kicho ikiato cha goteba ndaitu guchake byasire binene nechibeso bwate nchire ikira ikiagera inetama na nanje ndaitu kubeka no muntu yiga kara isane kana kalia ko bwate nande chakira nigento kiriye ke onya ko bago kogendera lya kirotoro chikokora nimaitu gwate bire obasemi abasai nimaitu yabangira barobungi ko basemi kiagero maita bangira nabo omubere wenga yes nabo ngwanjira nanga bangina nabo enka endo kangote yabangina batokini buya ba advice abana bawo buya baborokera lichinjira chingiya na ndote y'umwana in case kora agende gase kubuli baba if you do this ekinaboga kwa chibes kora agendo egase ebore kono ne nasi na boli kwa chibes yani bato in kali chinga kende gyonsi gyokora so boswa manyange egende kinechibe na chibese kuicho ogetumeke buya na ndo korero buya echine chibese echio ne chibese andaka sole enekinga ekintu kionsi ogokora manyanga nebe soganiti andake enchiro kuibanga enchiro kwanyora na ndo ibange nerera enekinga kwagendereire lea ekintu kyo mwerio anne monora tebi mwanchu muligirire onye no bosemia ekyo mwerio kirotoro chigokora yendo ndatebyo murigerero minto tigatwanje gokore biasara kiro mondanje gokore biasara gusanje gokore gento kiria rotenga anje tena nkoro yaye nandike kumwa income elie tomenye na maisha ali toisenegete korenga no konyoro kugweito ndo twareta ma onde kwaga nikobo buna nyarebe kwanyoro kwangero kuiba ondoga nikobo buna nyarebe kwanyoro kwangero kunerere ekero gokore gento kiao no bwegeno nando isenegete ngachirisa no konyona chichiago otari kunereri monto otaibo birete duko bekebwani ngonya sana bagotoseni right wancho muligereria chingaki chiga andake koigwerere korwasele agaiga kereke mukiria gukora wikalitanga ni uranchirana noise no kora igentekiga nande kora igento kirigie konyara ko bagi kurume yawo igento kirigie okogoki cyagera mushi wa siku aiwe kabene igenteki onye giya kogokia no buranya ko bago kuimanage buya ukuigendere buya cyagera mushi wa siku Ebigwansa niko Ebikogorwa wikoko igento kiko wikoko romoki usena erasma koromoki right koroge gase chinseme chiga twasangira nerere ime yo muri Ebigwansa niko Ebikogorwa moncho muri nande nawo tebi to wikasore gatonya gutwara maisusu ekera to gocha wikasore twanya rosanga munae ime yo muri Ebigwansa niko Ebikogorwa ekerongo gwakira lyambye mono aso wanje gutwariga ni mwaho gaiga kwereze irumugano ho andi kwatebirie obosemi obuyochi asaba sai nabangina nabantu bonsi amaine Ebigwansa bigokora gento ke Ebikogorwa bigo chabusai kuruga gasendo mwancho murigereria kuraso eduke iga ya lea yo bonjere bwa spare parts no to wikiro maido ndo chinga ime Ebigwansa niko Ebikogorwa me TV ya Voice of Victory gendra weisemia kuigoke nabo kwimanya no butambe asembiro ndeko bwatya yo koretero morobe iga uso yo koretero morobe iga ni ngoro ko petrol machine ndo ikabase uso wikebiro binde ekerotero merena nda somero ngo bino yiga nakanire oborigero buya inyoranga nabo kwendra utubwati asemetanda wetera Voice of Victory Media egero nyango sanga nintwe abo nabo gotonyora wetera ACTV neredite ya Voice of Victory tusanga munaye ayanda mange wikabwe birobinde nakanire ditko rigia